Арфӕйаг уыд зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Ацы сӕумӕрайсом мӕм фӕнды сымахимӕ аныхас кӕнын хъӕзтытыл. Хуымӕтӕг хъӕзтытыл нӕ, фӕлӕ дельфиаг. Уӕрӕсейы сӕ кӕнын райдыдтой 1999 азы. Ӕмӕ ӕвдисӕн сты историон ӕмӕ культурон хӕзнатӕ хъахъхъӕнынӕн. Ацы аз конкурс арӕзт ӕрцыд дистанцион хуызы. Нӕ республикӕ дзы йӕхи равдыста фондз номинацийы. Цӕгат Ирыстоны ӕвзонг курдиӕттӕ дзы бацахстой ӕхсӕз призон бынаты. Уымӕй уӕлдай ма систы патриотизмы темӕимӕ баст хӕрзиуджыты хицӕуттӕ. Ирыстоны минӕвӕрттӕ дзы фӕстаг 20 азы дӕргъы сызгъӕрин майдан фыццаг хатт райстой. Ӕмӕ йӕ къухы бафтыд дӕсны фӕндырдзӕгъдӕг Сӕлбиты Лианӕйӕн. Куыд бамбӕрстат, афтӕмӕй мах нӕ сӕумӕрайсомы равдыстмӕ ӕрбахуыдтам Уӕрӕсейы фӕсивӕдон дельфиаг хъӕзтыты призерты Сӕлбиты Лиана ӕмӕ Тедеты Азӕмӕты. Уӕ райсом хорз! Райсом хорз! Фӕсивӕд, афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ ацы хъӕзтыты архайды фӕстӕ уӕ царды ног къӕпхӕн райдыдта? Ахӕм конкурстӕ сты тынг ахсджиаг. Мӕн нӕ царды у ног къӕпхӕн. Махӕн тынг ӕхсызгон у, бирӕ зонындзинӕдтӕ базыдтам. Зӕгъут-ма, ацы аз фыццаг хатт архайдтат? Нӕ, ӕз фыццаг хатт нӕ архайдтон, ӕз, фӕлӕ ахӕм хуызы уӕрӕсейон ерыстытӕ фыццаг хатт архайдтон. Мӕ пандемийы уавӕрмӕ гӕсгӕ конкурс ацыд онлайн хуызы. Ӕмӕ мын зын уыди онлайн хуызы. Уымӕн ӕмӕ залы бирӕ зрительтӕ куы нӕ уой, уӕд тынг зын у цӕгъдын. Мӕ ацы хатт афтӕ уыди, бадыс иунӕгӕй сценӕйыл ӕмӕ цӕгъдыс, мӕ залы иу адӕймаг дӕр дзы нӕй. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мын уыди тынг зын. Азӕмӕт дӕуӕн та дӕу дӕр цӕстӕнгас хъӕуы? Уӕрӕсейы дельфиаг хъӕзтыты архайдтон ӕз дыккаг хатт. Фарон райстам трио Аланимӕ ӕртыккаг бынат. Йе ртӕ солӕй райстон дыккаг бынат. Лиана куыд загъта, зын уыди онлайн хуызы, фӕлӕ мах нӕхи сӕмбырд кодтам. Ӕмӕ бацархайдтат, нӕ? Зӕгъут-ма, цавӕр номинациты равдыстат уӕ арӕхстдзинад? Иу номинацийы нӕ уыдыстӕм Азӕмӕтимӕ. Ӕз уыдтӕн номинацийы ой, категорийы ӕстдӕс дыууын фӕндзӕм азы. Азӕмӕт та уыди иннӕ категорийы. Махӕн абон ис ахӕм фадат, ӕмӕ уыцы хъӕзтытӕй гыццыл скъуыддзагмӕ бакӕсӕм ӕмӕ уӕ хорзӕхӕй нӕ экранмӕ уал аздахӕм, не ргоммӕ та фӕстӕдӕр нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм. Зӕгъут ма уӕдӕ, цӕмӕй схорзӕхджын кӕнынц ацы хъӕзтыты уӕлахиздзауты? Ацы конкурс райстам куыд дипломтӕ, афтӕ майдантӕ ӕмӕ нын сӕ балӕвар кодта Тускъаты Таймураз. Хӕрзаг ӕхсызгон уын уыди, нӕ, Лиана? Ӕхсызгон нын уыд. Фӕстаг 20 азмӕ зӕгъынц, сызгъӕрин майдан Ирыстон фыццаг хатт райста, нӕ? О, 1999 азы сызгъӕрин майданы призертӕ уыдысты трио Фӕндыр, зӕгъгӕ. Зӕгъут-ма, гъер уӕхи ӕнӕфӕндырӕй хъуыды кӕнут? Нӕ. Мӕныл ӕхсӕз азы нӕма цыд, уӕд мӕ мадӕн загътон, ӕз уыдзынӕн фӕндырдзӕгъдӕг. Мӕн загътон, балхӕ мын фӕндыр. Мӕ мын хъазӕн фӕндыр балхӕдта. Фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди, загътон, балхӕ мын ӕцӕг фӕндыр. Ӕмӕ мын балхӕдта, ӕмӕ 6 азы мыл куы сыхӕст, уӕд мӕ радтой аивӕдты лицеймӕ. Лиана, уӕддӕр дын фӕндыр чи бауарзын кодта? Зонӕм ӕй, стут музыкалон бинонтӕ, лӕмбынӕгдӕр ма нын радзур. О, мӕ мады бинонтӕ сты тынг музыкалон бинонтӕ. Ӕмӕ иумӕ куы ӕрӕмбырд сты, уӕд бинонты концерттӕ сарӕзтой. Чи фӕндырыл цӕгъды, чи заргӕ кӕны, чи кафгӕ кӕны. Мӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыдонмӕ гӕсгӕ ӕз бауарзтон ирон музыкӕ ӕмӕ мӕ цард сбастон ирон фӕндыримӕ. Азӕмӕт, ды та дӕ сабийӕ ӕрмӕцӕгъдысты дӕр? Ӕз та авдазӕй цӕуын музыкалон скъоламӕ. Мӕ мӕ цард нӕ уынын мӕ нӕ зонын ӕнӕ фӕндырӕй. Лиана, гьер кӕд ӕмӕ дӕхӕдӕг абон кӕстӕр фӕлтӕры ахуыр кӕныс уже фӕндырыл, уӕддӕр йӕ рӕстӕджы райстай егъау ахуырад. Зӕгъ-ма, чи уыдысты дӕ дӕсны ахуыргӕнджытӕ дӕуӕн? Аивӕдты лицейы мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг уыд Дзгойты Зинаида Юрьевна. Уый уроктӕ абоны бон дӕр мӕ зӕрдыл дарын. Ахӕм хъармдзинад, уарзондзинад дзы-иу бавӕрдта мӕ диссаг. Стӕй хистӕр кълӕстыты та бацыдтӕн аивӕдты колледжмӕ. Уым мӕ ахуыргӕнӕг уыд Гӕздӕнты Елена Мухтаровна. Тынг курдиатджын ӕмӕ зондджын педагог у ӕмӕ сын стыр бузныг зӕгъын. Алкӕмӕн дӕр вӕййы кумиртӕ, зӕгъут-ма, сымах кӕй дӕнцӕгӕн кӕй фӕндыры цагъд исут уӕхицӕн? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый у фыццаджыдӕр Гӕздӕнты Булат, стӕй Мыстулаты Иринӕ, Реуазты Симӕ, Золойты Беллӕ. Дзуццаты Сослан, Елхъанты Светланӕ, Гусауты Зӕлинӕ. Еуӕдӕ фӕсивӕд, кӕд ӕмӕ фӕндыры кой кӕнӕм ацы райсом, уӕд ӕвӕццӕгӕн раст нӕ уыдзӕн ӕмӕ йӕ цагъд нӕ студийы куы нӕ айзӕла, уӕд ӕмӕ уӕ хорзӕхӕй табуафси. Ехх, тӕхудымӕ, кӕй ма кафыдаин, уый куы уыдаид, уӕд мӕхи ницы хуызы баурӕдтаин. Фӕндыры цагъд рӕстмӕ барахъардта. Стыр бузныг уын. Ноджы фылдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ уӕ къухы бафтӕд аивады фӕндагыл. Бузныг, стыр бузныг. Бузныг уын. Уӕдӕ хъӕзтытӕ ӕрмӕст дельфиаг нӕ вӕййынц, фӕлӕ ма стъолыл хъӕзтытӕ дӕр. Мах бацӕттӕ кодтам чысыл ӕрфарст, не мзӕххонтӕ цавӕртӕ зонынц ӕмӕ уарзынц, ууыл. Бӕндӕнӕй хъазт. Нӕртон хъӕзтӕ. Перетягивание этого. Ивазӕнтӕ. Ивазӕнтӕ. Уый куыд у? Хорз. Къулӕй хъӕзтӕ уый йедӕй хъуаздзысты, фосы хъултӕй куы хъуаздзысты. Ивазӕнтӕ. Ивазӕнтӕ та куыд сты? Уый у лӕппутӕ сӕ тыхиу куы ӕвзӕрстой ӕмӕ къӕцӕл афтӕ райстой ӕмӕ йӕхи йӕхимӕ чи айвӕзта, уый тыхджын, ома тыхджындӕр уыди уый рамбылдта. Как корыш. Наци... Как корыш зоныс? Да. Пока сутай. Национ хъӕзтытӕ. Игры национальные. Хъулӕй хъазт дӕр нӕ зоныс? Афтӕ не рхъуыды кодтон нырыккон. Иу цалдӕр Ранымай ма. ивазӕнтӕ, хъулӕй хъазт. Ну, гыццылӕй хъуыстам дӕр къарлтетӕй, цикъориктӕй, фӕлӕ националон хъуыста ницы дзуры нохӕнджы. Мӕ дзуры сывомо. Духтӕ, зӕгъӕм, А, офта. хъулӕй хъазт. А, о, офтата, о. Ивазӕнтӕ, Да, о. бӕндӕнӕй хъазт. О, ронча монча, на. Уӕ ма джаба хучиш, да, давай. Бузныг. Национальный на. Уый гӕнӕн нӕй мӕ дзы ма зонай. Хъулӕй хъазт нӕ зоныс. О. Уымӕй цы мын нӕ дзурыс? Айрох, ме алцыдӕр нӕ хъуыды кӕнын. Хъулӕй хъазт, ӕрдынӕй хсӕн, дуры ппарын. Иу былӕй иннӕ былмӕ ивазынтӕ. Мӕнӕ фӕстаг рӕстӕджы ивазынтӕ бирӕ ерыстӕ нӕ Ирыстоны цӕуынц. Ӕмӕ бирӕ федтон лӕппуты къӕдзтӕ уыцы ерыстӕм цӕуынц ӕмӕ сӕ хъарутӕ ӕвдисынц. Уӕдӕ ӕрмӕст цагъдӕй ӕфсӕст нӕ уыдзыстӕм. Уый тыххӕй нӕ сӕумӕрайсомы аходӕныл дӕр ахъуыды кодтон. Цӕттӕ та кӕндзыстӕм хъӕбынтӕ. Ацафон цавӕр хъӕбынтӕ зӕгъдзыстут сымах, фӕлӕ сӕм мах абон не ргом хуымӕтӕджы нӕ аздӕхтам. Абон у хъӕбынты бон. Ӕмӕ сӕ кӕд нӕ абоны царды ис цӕттӕйӕ балхӕнӕн, уӕд бирӕ бинонты хсӕн фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ ис хъӕбынтӕ кӕныны хъуыддаг. Ацы райсом сӕ кӕндзыстӕм Цыбырты Оксанӕимӕ. Цӕй уӕдӕ уӕ йемӕ базонгӕ кӕнон. Оксана, дӕ райсом хорз. Дӕ райсом хорз. Гӕс нӕм сустыр бузныг кӕй нӕм ӕрбацыдӕуый тыххӕй. Нӕ абоны царды алчи йӕхицӕн ӕнцон фӕндаг агуры, Оксана. Уымӕ гӕсгӕ хъӕбынтӕ балхӕнынц бирӕтӕ цӕттӕйы. Ды уыдонмӕ нӕ хауыс, нӕ? Нӕ, ӕз сӕ аразын мӕхӕдӕг хӕдзары. Ӕз уарзын хӕдзары мӕхи конд, цӕмӕй уой, афтӕ. Хыссӕ бацӕттӕ кодтай уже кӕсынӕн, нӕ? О. О. Гер бирӕтӕ уыцы хыссӕ алыхуызӕн аразынц. Чи доныл кӕны, чи хсырыл, нӕ? Чи айк бафтауы, чи найкӕй ды куыд аразыс? Зӕй кӕнын доныл, айк дӕр ыл бафтауын, мӕ йыл зети дӕр бафтауын. Цӕмӕй хыссӕ фӕлмӕн уа ӕмӕ ӕнцон архайд уа, уый тыххӕй. Мӕнӕн стӕй фыцгӕ-фыцын цӕмӕй ма скъуыдтӕ кӕной нӕ хъӕбынтӕ. Бирӕтӕ хуыссӕг куыд кӕнынц, Оксана, гъер раздӕр ӕз мӕ мадмӕ гӕсгӕ куыд кастӕн, афтӕ уыдтон хыссӕмӕ, ссадмӕ бафтауынц иннӕ хъацӕгтӕ, нӕ? Сызмӕнтынц сӕ ӕмӕ сӕ бафтауынц. Ныртӕккӕ кӕсын интернеты тыгъдады ӕмӕ бирӕтӕ кӕнынц иннӕрдӕм. Хъацӕгтӕ сызмӕнтынц, бацӕттӕ сӕ кӕнынц ӕмӕ уырдӕм бафтауынц ссад. Дӕумӕ гӕсгӕ растдӕр куыд у? Мӕнмӕ гӕсгӕ растдӕр у афтӕ. Цӕмӕй доныл, о, доныл ныккӕнын айкӕй, зетийӕ алцыппӕт дӕр ныккӕнын, стӕй сӕ сызмӕнтын доны мидӕг, мӕ сӕ стӕй ссадыл ныккӕнын. Мӕ хыссӕ сызмӕнтын. Мӕ уӕд рауайы, кӕсыс, куыд дзӕбӕх хыссӕ рауайы. Ӕнцон архайд вӕййы. Райсӕм мӕнӕ хыссӕйӕн йӕ иу хай, ӕппӕтӕй йӕ нӕ архайын. Уымӕн ӕмӕ ныххус уыдзӕн, мӕнӕн нӕ рауайдзысты. Ме хъуамӕ атӕнӕг кӕнӕм. Ерсӕ хуылфы хъӕбынтӕн арӕхдӕр вӕййы стуры дзидза, нӕ лыстӕг карстӕй. Зӕгъӕм, ды ӕрмӕстдӕр ахӕм къах сӕвӕрыс? Ӕз архайын фылдӕр дзидзайӕ, стур дзидзайӕ, ницы йыл ӕфтауын. Фӕлӕ йыл бирӕтӕ бафтауынц хуыйы фыд дӕр, карчы фыд дӕр. Уый кӕмӕн куыд фӕнды, афтӕ архайы. Кӕсаджы дзидзайы дӕр ма дзы бафтауынц, зоныс, уӕлдайдӕр та Сыбыры цӕрджытӕ. Фехъуыстон ахӕм хъӕбынтӕ дӕр, фӕлӕ никуы бахордтон мӕхӕдӕг. Нӕдӕр ӕй ӕмбарын, цы ад кӕндзӕн, уыцы хъӕбынад куыд уыдзӕн, не зонын. Затӕнӕг кӕнон хыссӕнӕ. О, уӕдӕ зӕгъ-ма мын, уӕдӕ ды, зӕгъӕм, дӕ дзидзамӕ ма цавӕр хъацӕгтӕ бафтауыс? Ныккӕнын ма йыл хъӕдындз ӕмӕ бырц. Ӕз ыл нуры нӕ ныккӕнын, ӕз нӕ уарзын нуры дзидзаимӕ, фӕлӕ кӕд адӕймаг уарза, уӕд ыл ныккӕнӕд нуры дӕр. Ер афтӕ фӕзӕгъынц, хъӕдындз, дам, фыд-зилӕнӕй нӕй ауадзӕн, ӕгӕр бирӕ дон дзы ракӕлы, зӕгъгӕ, ӕмӕ уый ӕвзӕр фӕбӕрӕг вӕййы нӕ гахыл. Мӕ ӕз ӕй нӕ уарзын, мӕнӕ дӕндагыл куы андзӕва стыр хайӕ. Нӕ йӕ уарзын. Хъӕдындзы стыр хайӕ? Нӕ йӕ уарзын. Афтӕмӕй ме ӕз ауадзын мясорубкӕй. Нӕ йӕ уарзын ӕз афтӕмӕй. Ер зӕгъӕм, уӕдӕ ма ӕз фехъуыстон ахӕм ныхас дӕр ма дзы бафтауынц бирӕтӕ ихдон дзидзамӕ. Уӕд дам ӕнцондӕр фембырд кӕнынц нӕ нӕ хъӕбынтӕ, стӕй хӕрзаддӕр вӕййынц донджындӕр. Доныл ныккӕнын, фӕлӕ их дон нӕ вӕййы. Афтӕ гӕзӕмӕ хъӕрмуст вӕййы, фӕлӕ их дон ӕз нӕ ныккӕнын. Ерӕй мӕн афтӕ атӕнӕг кодтон иу фарсӕй уал. Мӕ дзы тӕккӕ хъуамӕ скӕнӕм мӕн ахӕм хӕйттӕ. Ер иу хай скодтам. Мӕ йын йӕ хуылфы ӕвӕрӕм гах. Нывӕрдтам ӕй, ӕрхӕцыдыстӕм ыл, ме бассывтам. Иу фарсӕй. Классикӕмӕ гӕсгӕ куыд ӕмбырдгӕнгӕ у? Мӕнӕ афтӕ, мӕнӕ гъер куыд ӕвдисын, афтӕ. Мӕнӕ афтӕ ӕмбырд кодтам, иу фарсӕй, иннӕ фарсӕй. Кӕд нын искуы фегом и, уӕд ӕй мӕнӕ ссады гӕзӕмӕ тулӕм, ме фӕстӕмӕ ӕрбацахсӕм. Цас тӕнӕгдӕр уа сӕ цъар, уыйбӕрц сӕм хӕрзаддӕр вӕййынц, О, уый хуыздӕр у, о. Стӕй йӕ мӕн афтӕ ӕрбассывтам. Ну, мӕн афтӕ Цӕттӕ у, нӕ? рауад, о. Ну, йӕ тӕнӕг атӕнӕг кӕнын хъӕуы хыссӕ. Оксана, ды уал уӕдӕ тӕнӕг кӕ, мах та уал бакӕсӕм чысыл ӕрфарстмӕ. Уӕ хорзӕхӕй. Иу фарстом ратдзынӕн мӕн раст куы радта дзуапп, мӕнӕ ацы лӕвар хай фӕуыдзӕнис. Раст куы нӕ радтат, уӕд та иваргонд ӕрцӕудзыстут. Разы стут? Раст Иронау пельмень куыд хуыйны? Хъуыды кӕн. Хонынц сӕ хъӕбынтӕ. Хъуыды кӕндзынӕн. Хъӕбынтӕ сӕ хонынц пигментӕ. Зыдта йӕ, нӕ? Ой, ивар таудзӕнис уый мидӕг ӕмӕ хъуамӕ зӕгъат, мӕнӕ хай. Гӕркъӕргӕнаг гӕркъӕраг къӕркъӕр кӕны къӕркъӕргӕнӕны. Фӕллаг уӕддӕр Гӕркъӕргӕнаг гӕркъӕраг. Гӕркъӕргӕнаг гӕркъӕраг. Ну, ничего пока не говори. Гӕркъӕргӕнаг гӕркъӕраг къӕркъӕр кӕны къӕркъӕргӕнӕны. Гӕркъӕргӕнаг гӕркъӕраг. Къӕркъӕр кӕны къӕркъӕргӕнӕны. Къӕркъӕр кӕны къӕркъӕргӕнӕны. Уый зонын хъӕбынтӕм. Хъӕбынты дуканийы зоны. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ, дӕ удау, дӕ у. Ӕмӕ йӕ куы нӕ базыдтай, уӕд цы хъуамӕ бакодтай? Уӕд та хъуамӕ загътаис, гӕркъӕргӕнаг гӕркъӕраг, къӕркъӕр кӕны къӕркъӕргӕнӕны. Гӕркъӕргӕнаг гӕркъӕраг, къӕркъӕр кӕны къӕркъӕргӕнӕны. Кӕс-ма, кӕс! Ай мӕнӕ ирон ӕвзаджы дӕсны куы у. Ай мӕн у. Дӕ у. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Амӕй темӕ уын тӕккӕ равдисдзынӕн къарейаг хъӕбынтӕ куыд аразынц. Къарейаг? О. Цӕмӕй хицӕн кӕнынц? Формӕйӕ. Сӕ формӕ вӕййы ӕндӕр. Тӕккӕ уын ӕй равдисдзынӕн, мӕнӕ ма ай ацаразон. Адон мӕнӕ нӕхирдыгон хъӕбынтӕ сты. Къарейӕгтӕ та кӕнынц мӕнӕ афтӕ. Апп рывӕрдтам. Ме ныр ссивӕм, хинкъали куыд ссивӕм, афтӕ уал ӕй ӕрбассывтам. Уый ма дӕ фӕрсинаг уыдтӕн, Оксана. Еры хинкъал зӕгъӕм ӕмӕ хъӕбын кӕрӕдзийӕ цӕмӕй хицӕн кӕнынц, ӕрмӕст се ддаг бакаст йеддӕмӕ? Хинкъалӕн йӕ фарсыл фӕкӕнынц зелень, дзӕвгар зелень. Хъӕбынтӕн та нӕ фӕкӕнынц. Мӕнӕ афтӕ бассывтон мӕнӕн, мӕнӕ ахӕм хъӕбын рауад. Тынг рӕсугъд. Мӕнӕ ма уын ӕй ноджы равдисон. Рывӕрдтам ын. Нӕгах ӕрывӕрдтам. Нӕгах ӕрывӕрдтам, йӕ ссивӕм. Раст мӕнӕ хинкъали куыд фессивӕм, афтӕ. Ссивӕм ӕй, ссивӕм. Стӕй йын мӕнӕ ацы фарсыл рахӕцыдыстӕм, ме мӕнӕ ам бандӕгътам. Фӕхъӕбӕр кодтам. О, ме мӕнӕ афтӕ ндазгӕ-ндазгӕ ацыдыстӕм. Рауад ахӕм рӕсугъд хъӕбын. Оксана, ер зӕгъӕм, дӕхӕдӕг фылдӕр кӕцы бӕстӕйы хӕринӕгтӕ уарзыс? Нӕхи хӕринӕгтӕ уарзӕм, фылдӕр кавказаг хӕринӕгтӕ, ӕмӕ сӕ мӕ хӕдзары арӕхдӕр хӕудон фӕкӕнын. Фӕлӕ уарзын итальянаг хӕринӕгтӕ дӕр, уыдон дӕр фӕаразӕм нӕхимӕ. Мӕнӕ пастатӕ кӕй хонынц, ахӕм хӕринӕгтӕ дӕр аразӕм. Фӕлӕ уӕддӕр нӕхи хӕринагӕй хӕрзаддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ нӕй хӕринаг. Тынг раст зӕгъыс. Ерма уын абон мӕ зӕрдӕ уыдис аразын варениктӕ. Варениктӕн дӕр сӕппытӕ вӕййынц алы-малы хуызон. Ӕз уӕм абон ӕрбахастон творог. Мӕ уын фенын кӕндзынӕн дыууӕ хуызы аудон аразынмӕ. Дӕ хорзӕхӕй. Нӕ хыссӕ атӕнӕг кодтам иу хуыз, уый мӕнӕ формӕйӕ. Формӕйӕ мӕнӕ афтӕ ӕрбалыг кодтам нӕ хыссӕ. Ерхосы формӕйӕ хъӕбынтӕ кӕнӕн нӕй? Уый ӕрмӕст Варениктӕн у. Хъӕбынтӕн нӕ бӕззы, фӕлӕ варениктӕ дзы дзӕбӕх рауайдзӕн. Ныр ыл мӕнӕ ам ссад ӕркӕнӕм, цӕмӕй нын ма бандӕдза. Рывӕрдтам ыл нӕ хыссӕ. Ма йыл ныр йӕ астӕуӕй апп ныккӕнӕм. Афтӕ. Сӕкӕримӕ нын у? Уый уӕ зӕрдӕмӕ куыд цӕуы? Афтӕ скӕнут. Чидӕр ӕй уарзы зеленимӕ, чидӕр ӕй уарзы сӕкӕримӕ, чидӕр ма йыл бал дӕр ныккӕны. Ерӕй мӕн афтӕ ӕрбахицӕн, ӕрбамгом кодтам. Дзӕбӕх ыл бахӕцыдыстӕм. Ой, куыд рӕсугъд у. Вареник рауад. Тынг рӕсугъд. Кӕд уӕм ахӕм формӕ нӕй, уӕд уын тӕккӕ вилкӕимӕ дӕр равдисдзынӕн. Ралыг кодтат хыссӕ. Хыссӕ лыг кӕнӕн ис хуымӕтӕг агуывзӕйӕ Стакан дӕр райсут, о, цыдӕриддӕр уӕ къухы бын фӕуа. Рывӕрдтам йӕ гах. Мӕнӕ афтӕ ӕрбадыдагъ кодтам. Мӕ уал ыл къухӕй ӕрхӕцыдыстӕм. Стӕй вилкӕ райстам. Мемӕ нӕ афтӕ вилкӕйӕ рындӕгътам. Ай дӕр тынг рӕсугъд. Ма уын мӕнӕ ахӕм вареник рауад. Бузныг дын, Оксана. Мӕнӕн мӕ сӕумӕ райсомы хӕрд стӕй ӕнхъӕлдӕн мӕ сихоры хӕрд дӕр цӕуыдтӕ уыд де руаджы. Мӕ мадӕн иу хатт стыр бузныг, ӕнӕзивӕг нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Сымахӕн дӕр стыр бузныг. Уӕдӕ сымах дӕр зынаргъ ӕмбӕлттӕ ӕнхъӕлдӕн абон хъӕбынтӕ кӕныныл балӕудзыстут. Нӕ иннӕ равдыстмӕ та бацархайдзыстӕм цымыдисаг хӕринаджы рецепт бацӕттӕ кӕныныл. Бӕркадджын ӕмӕ уыл хъӕлдзӕг райсомтӕ кӕнӕт нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.